Oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye mwẹ rre, ọ ye mwẹ rre, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye mwẹ rre. Oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye mwẹ rre, ọ ye mwẹ rre, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye mwẹ rre. Oghọghọ nọ, ọ miẹn. Oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye ima rre, ọ ye ima rre. Oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye ima rre. Oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye ima rre, ọ ye ima rre. Oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye ima rre. Oghọghọ nọ, Balare, oghọghọ nọ, Ẹdo, oghọghọ nọ, Osanobua ye ima rre, ọ ye ima rre. Oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, oghọghọ nọ, Jesu ye ima rre. Yọ Osanobua, oghọghọ nọ o, Osanobua ye emwa rre. Udazi ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, ọ ye emwa rre, ọ ye ima rre. Ayi ne ọ ye orhiọn, ọ ye ima rre. Wa hia bo khian o, wa hia bo khian o, Henry Eha, ọ bo khian o, Brothers Ezo, ọ bo khian o, ọ bo khian o, iran hia vbo, wa tie iran hia rre o. Ẹdo hia, Ẹdo hia wa la rre o. Ẹdo hia wa la rre. Ẹghẹ. Ogoma wa tufo. Ẹghẹ ọghe erhunmwu ọghe Ẹdo, ẹre na khin o. Ẹghẹ ọghe erhunmwu ọghe Ẹdo, ẹre na khin. Wa tie iran hia rre o, Ogoma wa tufo. Osanobua ne ọ yi, Osanobua ne ọ yi, lahọ baba ghẹ gi ima ru evba o. Lahọ baba ghẹ gi ima ru evba o. Ọba Oghoduwa, Oghoduwa lahọ o. Jesu mwẹ odẹ, Jesu mwẹ ma odẹ, Jesu mwẹ ma odẹ o. O, Osanobua mwẹ ma odẹ, Obuyi mwẹ ma odẹ, Oghoduwa ma odẹ o. Jesu o, ne Baba, ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Jesu mwẹ o, Obuyi mwẹ, ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Jesu mwẹ o, Jesu mwẹ, ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Obuyi mwẹ o, Osanobua mwẹ, ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Ne a ya ru emwi hia. Ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Ọkpa mwẹ ẹtin o, ne a ya ru emwi hia. Jesu o, Osanobua mwẹ, ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. O, Osanobua mwẹ, ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Ọkpa mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia. Ọghe Odualogbe, ne a ya ru emwi hia, ne a ya ru emwi hia. Jesu mwẹ o, ne a ya ru emwi hia. Ẹmwata. Wa hia la rre o. Ọbokhian, Terry, ọbo Abraham, ọbokhian. O, ọbokhian o, ọbokhian na khin. Ẹhẹn, a rre wele, ọbokhian o. Ee, iye Osagha, hehe, kọ ye nọkhua. Iye Osagha, kẹ do gha dee, ọbokhian o, ye nọkhua. Ọbokhian o, ẹghẹ erhunmwu ọsẹ na o, ẹhẹn. Wa hia ọbokhian o, Osamudia mwẹ. Osawe, ọbokhian o, kọ ye nọkhua, de wa hia ma, ye egbe na rẹn, ko ye, kọ ye wẹ sẹ odede ba mwa na vbe gosa, na vbe ne erhunmwu gosa. Wa la rre na do gosa, wa la rre na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya la rre, wa la rre na do gosa, wa la rre na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya la rre, wa la rre na do gosa, wa ya la rre o, wa la rre na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Osa ma gbe. Wa la rre na do gosa, wa la rre na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe, Osa ma gbe o, Osa ma gbe, Osa ma gbe, Osa ma gbe, Osa ma gbe, Osa ma, ẹhẹn, Osa ma gbe. Osa ma gbe, Osa ma gbe, Osa ma gbe, ọ ma gbe ugbe ima ya. Osa ma gbe, Osa ma gbe o, Osa ma gbe. Jesu ya ẹrriẹ. Ẹhẹn. Wa bo khian. Ẹghẹ erhunmwu, ọghe Ẹdo. Ye na. Ẹhẹn. Ye nọkhua, ọbokhian o. Ọbokhian o, ọbokhian o. Ẹhẹn, Marvin Asẹdọguan, ọbokhian o. Ẹhẹn. Uwẹ sẹ. Ọmọ ọdiọn, ọbokhian o. Osamudia mwẹ, Osawe, ọbokhian o. Ẹhẹn, wa hia rre, wa te iran hia rre o, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ẹ a ye na o. Ẹhẹn. Ebe ne ọ huanrẹn, e Bible, ọre emwa ni ma tie, ughẹ o. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, iruẹmwi ọghe ẹre na, ọre ebe Jọn uhunmwu 2, uviẹn 1 sẹ uviẹn 5 yan gie. Ebe Jọn uhunmwu 4, uviẹn 5 yan sẹ uviẹn 10. Ebe iran ne ọ ba ne ukpogieva, uhunmwu 4, uviẹn 1 ya sẹ uviẹn 9. Ẹhẹn. Ma iran sẹtin tie hia o, sokpan ya tama ruẹn eke ne ima tie vbọ, wa gia na erhunmwu na suẹn o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan emwa Osanobua, Osanobua ne ọ kie ẹdẹ mwẹ, ekpọnmwẹ kevbe urhomwẹ ọrọre wẹ Osanobua mwa. Wẹ ọ ye ima, wẹ ọ ye ẹdẹ nẹ, wẹ ọ rhie ne ima. Uwẹ sẹ vbe ne odẹ, kevbe ne a vbe ya mu uzọla la hẹn gha dee, emwi hia fẹẹrẹ na ghi vbe ru. A lovbiẹ o, a rhiọ o, a la owa o, a ladian o, a winna o, a rhulẹ o, a gbegiawẹ o, a re o, a tọn, a le, a re, a da. Obọ ruẹ ẹ hia ye, wẹ sẹ Osanobua ne erha mwa. Eke ne ọ ma he khia fo vbọ, ma mu iran wan obọ lahọ ne u dọlọ ye ne ima. Eke ne ọ ma he gba ne ọ ye ekhọe ọmwa khiẹ, ne ọ ye ekhọe ọmwa ya mẹ suẹnsuẹn. Emwi ne ọ ma sẹtin ru ne egbe ima, Osanobua mwa lahọ, lahọ wo wo, egbe ima rre. Ọ wẹ ma khian ghẹ yan egbe mwa, ẹmianmian mwa o. Ma na erhunmwu ghe ruẹ ẹdẹgbegbe, Osanobua ne ọ ghodọ, ẹ fi ima ro owa, ẹ fi ima ro owa. Esu rre agbọn, ebiebi rre agbọn, ẹ gi ima de ye obọ iran. Lahọ, emiẹfan ruẹn rhie ne ima o. Ẹmwẹ ruẹn ma ta na, ma vbe na erhunmwu. U deba mwa, u rhie orhiọn ne ọ wanrẹn ruẹn ma, u ya wanrẹn ma, ma ne ima ya dẹghe ẹre, ma ya rẹn ọnrẹn. Ọ wẹ ma gha ye, ọ wẹ ma gha khian ẹdẹdẹmwẹdẹ. I ma nọ rẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ebe Jọn uhunmwu 2, 1 ya sẹ uvbi 6 yan ogie, ebe Jọn uhunmwu 4, uvbi 6 ya sẹ uvbi 3, ebe iran ne ọ ba uhunmwu 2, uhunmwu 4, uhunmwu 4, 1 ya sẹ uvbi 9. Ẹ i ta sẹtin tie hia vbene ọ ye, ẹmwẹ Nọyaẹnmwa ẹre nọ, ẹ gi ma muan, ẹ gi ẹlọghọ ne ima, vbene ọ ta ẹre ima vbe ta. Wa gha re ebe ne ọ huanrẹn, ọna ebe Jọn, uhunmwu 2. Uka ẹmwẹ ọghe ẹdẹ nẹ, uka ẹmwẹ ọghe ẹre na, ima guan yan ne uka ẹmwẹ ọghe ẹre na. Ọre Osa gha winna ọyunnuan nuẹn. Osa, uka ẹmwẹ ọghe ẹre na. Osa gha winna ọyunnuan nuẹn. Osa gha winna ọyunnuan nuẹn, ọnii a tie ẹre the miracle working God. Oh! Osa ne ọ winna ọyunnuan nuẹn, the miracle working God. Emwa eso gha họn na yan wẹ iran vbe rre, miracle, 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 iran vbe rre. Rhie ẹghẹ ne u da ehọ, ra ehọ ye otọ ne u da ehọ. A gbe likiliki. Osa ọ khian winna iwinna ọyunnuan nuẹn. Rhie ẹre o. Hehe. He o. Wẹ ghẹ ghi kha ghe ru mwẹ. Wẹ ghẹ ghi kha ghe ru mwẹ. Ru mwẹ, ru mwẹ, ru mwẹ, ru mwẹ ne u ta dẹgbegbe. Wẹ ghẹ ghi kha, wẹ ghẹ ghi kha ghe ru mwẹ. Rhunmwuda vbo, Osa gha winna iwinna ọyunnuan nuẹn, ọ ya wẹ isẹ, isẹ, eo, isẹ, ghẹ ghi kha ghe ru mwẹ, ẹ ghi ye unu ruẹn te ne ọ wegbe. Iho ni rhie ma ruẹn, emwi ne ebe ne ọ wanrẹn ta. Ebe Jọn uhunmwu 4, uvbi 6 ya sẹ uvbi 3. Jesu na suẹn gha wa esu, ọ na gha mu emwa egbe na, ẹvbo ni bun na vẹ rre ọyọyọ. Irẹn na la uhunmwu oke, ọ na tota, ọ na wa ghẹ ẹvbo, ọ sẹ mẹ mwẹ. Vbe a na miẹn evbare ne a rhie ne iran na hia fẹe? Vbe a na miẹn evbare ne a rhie ne iran na hia fẹe? Ẹ Pita na khama wẹ, a gha rhie ẹkpo eva de evbare, ẹgbẹ ọba ma wẹ. Ẹn? A gha rhie ẹkpo eva de evbare, ẹgbẹ ọba ma wẹ. Erhuanegbe ne ọ dẹke Pita na khama Nọyaẹnmwa na wẹ, Nọyaẹnmwa, ovbi ọvbokhan ọkpa rre emwa ne ọ mwẹ eka isẹn kevbe ehẹn eva. Ovbi ọvbokhan ọkpa rre emwa ne ọ mwẹ eka isẹn kevbe ehẹn eva. Ọ yọ ni kha wẹ, a gha rhe miẹn wẹ a sẹtin de evbare ne ọ gba ẹvbo na ya fẹ obọ. Ma mwẹ kherhe vbe emwa. Heo! Ma mwẹ ekherhe vbe emwa. Ne ọ kẹre na i nọ rẹn wẹ, ekherhe ne a mwẹ na, vbọ ne a sa ya rhie ne ọmwa vbe he nọ, ẹko a na vuọn ẹn? Vbọ ne a sa rhie ne ẹvbo ne ẹko a na vuọn iran? Yerre emwi ne ima wẹ na guan yan ọre wẹ, wẹ ghẹ ghi kha ghẹ u mwẹ. Wẹ ghẹ ghi kha ghẹ u mwẹ. Erhuanegbe Jesu na khama Jesu wẹ, ma mwẹ eka isẹn kevbe ehẹn eva, ọ gu ovbi ọkhan kpa vbe emwa na. Ehe, Jesu na wẹ ne iran tota. Khama ẹvbo ya fe vbene iran gbe ẹbu sẹ na, wa wẹ iran tota o, wa wẹ ne iran tota o, iran na suẹn khama iran. Ọ wẹ ne uwa tota o, wa tota ye uhunmwu. Ọ wẹ ne uwa tota o, wa tota ye uhunmwu. Ọ wẹ ne uwa tota o, wa tota ye uhunmwu. Iran hia na tota bẹẹ, ẹvbo na ye bẹẹ, ọ ye vbe na ye kpe kha ne otọ. Ọ na wẹ ne iran viọ eka isẹn ni rre, kevbe ehe eva wa viọ rre. Iran na gele viọ nẹ, Jesu na bun nọ, ọ na na erhunmwu yọ, ọ na bun nọ, ọ na bun nọ, ọ na bun nọ, ọ na viọ ne avbe erhuanegbe, ọ na wẹ, wa khian, wa ya gha ẹre ne iran. Wa khian, wa ya gha ẹre ne iran. Erhuanegbe Jesu na mu, iran na mu atẹtẹ, iran na mu adandan, iran na ya gha ẹre ne ẹvbo hia. Ẹvbo hia ne ọ tota na, iran na miẹn vbọ. Ẹ i iran na rhie ye unu iran na re. Iran ya fẹ ya rhun iyi isẹn, arriasẹn, arriasẹn, arriasẹn vbe isẹn, arriasẹn vbe isẹn, 5000. Iran na re, ẹko na vu iran. Ẹko ghi vu iran nẹ, Jesu na wẹ, ne ọ gha ra kua, wa ya rhọ ẹre. Ne ọ gha ra kua, wa ya rhọ ẹre. Wa si ẹkoko. Iran na gele si ẹkoko. A ghi si ẹkoko, ọ na do bun sẹ, ne a ya suẹn. Ne ọ gha ra kua, a ghi si ẹkoko, ọ na do bun okhua iweva, ọ na kpọlọ sẹ ne a ya suẹn. Osanobua gha mudia ke ruẹ. Ehe ne uwa miẹn vbe agbọn, ọ kpọlọ sẹ ne uwẹ i de rhuẹn, ne uwẹ gualọ. Ehe, sokpan ọkpa ghi nọ mwẹ vbene Osanobua ya winna iwinna rẹn. Wẹ ghẹ ghi kha ghẹ u mwẹ. Avbe erhuanegbe Jesu na khama rẹn wẹ, eka isẹn kevbe ehe eva rre emwa. Ẹghẹ ne ẹvbo na vẹrre, Jesu tobọ ta wẹ, gba na miẹn evbare na rre vbe nai. Wa ghe ẹgbẹ ruẹ, ẹgbẹ ne ọ kpọlọ u khin, rhunmwuda ma na do ẹgbẹ ne ọ kpọlọ ima mwẹ. Emọ ne u biẹ, ọ sẹ eha sẹ nẹ, sẹ isẹn sẹ eha sẹ ihiọn. Ẹdẹ a gbe oghian iran hia ye bẹẹ, u gele gha fianfian ma wẹ, vbe a na miẹn evbare na rhie nene na yi? Vbe a na miẹn evbare na ya koko emọ na yi? Emwi ne I ho ne u tama mwẹ ne okaro ẹre wẹ, ekherhe ne u mwẹ ghẹ kha ru mwẹ, ekherhe ne u mwẹ, Osa khian fiangbe. Ehe! Ekherhe ne u mwẹ, ẹ Osa khian fiangbe. Emwi ne a mwẹ, ẹ i Osa fiangbe, oko mwẹ. Emwi ne a mwẹ, ẹ i Osa fiangbe, ẹmwata. Ẹna wẹ Osanobua gha ru ọyunnuan ne ima, ọ gha ru ọyunnuan ne ima, ọ gha ru ọyunnuan ne ima, ọ gha gele ru ọyunnuan. Emwi ne uwẹ mwẹ, ẹ i iran do fiangbe o, ọ gha do fiangbe. Rhunmwuda ọnii, u ghi fẹko, wẹ ghẹ ghi kha ghe u mwẹ. Akpawẹ erhuanegbe Jesu khama Jesu wẹ, ẹ i rrọọ hiehie. Ma rẹn evbare hiehie. Vbe a na miẹn eke ne a ya koko ẹvbo ni ya dẹnẹdẹrriọ, imẹ ghi nọ wẹ. Deghẹ erhuanegbe Jesu kha wẹ, ẹ i rre otọ erha ukhunmwu mwa na. Vbe a na miẹn emwi ne a ya koko ẹvbo ni ya dẹdẹ, emwi ne Osanobua ya fiangbe uwẹ, ọ rre obọ uwẹ. Oh! Ehe! Emwi ne Osanobua ya fiangbe uwẹ, ọ rre uwẹ, ihiẹn, ọ rre uwẹ, atadabọ, ọ rre uwẹ, adanna, ọ rre uwẹ, osote, ewa, ọ rre uwẹ, uvun kpokpo ogho, ọ rre uwẹ, uvun kpokpo ogho, ọ rre uwẹ, ọza, ọ rre uwẹ, ọza, ọ rre uwẹ ọza ne u gba ye ẹkun, ọ rre uwẹ, okhua ne u ya do ẹki, ọ rre uwẹ atẹtẹ ne uwẹ ya do ẹki, ọ rre uwẹ emwi hia fẹ ne u lo vbe ẹdẹ a gbe. Oh! Emwi ne a mwẹ Osanobua fiangbe, evba ni ọre miracle. Oko mwẹ, ọni ọre miracle. Emwi ne a mwẹ ne Osa fiangbe, ọni ọre miracle. Avbe erhuanegbe Jesu iran na viọ ehẹn rre, iran na viọ bread rre, iran na viọ eka rre, a na do fiangbe. Ọ na gba obọ. Jesu na wẹ ne iran si ẹkoko ne ọ rre otọ, wa si ẹkoko. Osanobua ẹ gualọ ozagha. Emwi ne a mwẹ, wẹ na si ẹkoko, wẹ na zagha rua, na rhie rua. Osanobua gualọ ẹre rhia. Osanobua gualọ ẹre rhia. Ẹ i ni igho la ima obọ ne ima wa lu ẹre fo na sẹlẹ kua. Ẹo, Osanobua wa ẹre rhia. He, Osanobua ru ọku, Osanobua ru ọzagha. Emwa ne ọ ma rẹn vbene a ya si emwi koko hẹ, iran ma rẹn vbene Osa gualọ, vbene Osa gualọ. Ọ ma he mu egbe miracle. Ọmwa ne ọ ma he mu egbe, ọ na ya si emwi ne Osanobua rhie nẹ koko, ọ ma he mu egbe miracle, ọ ma he mu egbe ọyunnuan. Ho, ọnii owo. Wa ghẹ wa ka. Ne ukpogieva. Ebe Jọn, uhunmwu 4, ọ gba ya suẹ uwu 6 yan 9. Jesu na rhie eke ne a na rhie ọha rrie, eke a na rhie ọha rrie, a ya gbẹn hia yo, a ya gu iran kpe obọ. Ovbi a nian o, a o, ovbi a nian o, a o, iran na gha gbe, iran na gha gbe, iran na gha da ayọn, iran na gha filọgọ kua. Ọ ghi te sẹ uwu ogiasọn, ayọn na fo. Emwi iran bun gbe ye ẹre ọ vbe fo. Eo, ko mwẹ. Emwi gha bun vbe obọ u ye ẹre ọ vbe fo. A gha lu ẹre furufuru, a gha rriọe, a gha wọn ẹn, a gha dae, ọ vbe fo. Ẹdẹrriọ, ayọn ne iran si igbo, ọ na fo. Iran lẹ egbegbe. Ọdafẹn ọha, ẹgbẹ ọre, etiọnrẹn ọnrẹn, ọsiọ ẹre iran na lẹ egbegbe, ne ẹ i mwẹ ayọn. Iran na do ya hẹ iye Jesu Meri, iran na ya ha ehọ wẹ iran ghi mwẹ ayọn, ayọn fo. Ira mwẹ, ba ye vbe vbọ na hẹ. Iye Jesu na tie Meri, ọ na tama Jesu wẹ, iran wẹ iran ghi mwẹ ayọn. Ẹhẹn, Jesu na wẹ, ẹhẹn. Ẹhẹn, vbe ọ ghi khin? Ne iran i mwẹ ayọn, ẹhẹn. Ọ na khama iran wẹ, ọkpa ghi nọ, khama iran wẹ, avbe akhe, akhamẹ, ehan ne ọ rre evba, akhamẹ, ehan ne ọ rre evba, ne emwi rhọkpa i ye, wẹ ne iran bala mẹ yọ. Wẹ ne iran bala mẹ ya akhamẹ ne ọ rre evba. Iran na rhie okpan, iran na rhie ukẹgbo, iran na rhie adanna, iran na gha gualọ amẹ. Ẹghẹ ne a kha na, a i miẹn amẹ. Ẹghẹ ne a kha na, a i miẹn amẹ. Wẹ Jesu ya mẹ khian ayọn gelegele. Ọ wẹ ne iran ya ka sa amẹ rre, ne iran do sa ye uwu akhamẹ ne ọ rre emwa, akhamẹ ehan. Akhamẹ ehan, vbe ẹdẹ mu nẹ na, vbe ogiasọn na, a na gie ibiẹka hia, a ma gbẹnnẹ ni ye otọ, sokpan erriọ ya sunu. A na gie ibiẹka hia, a na tutu Osakpamwa, Nadẹghe, Cecilia, wa lare, wa do ya sa gualọ amẹ sa rre. Ẹghẹ ne uha ẹre a na sa amẹ, idunmwu ho, a te do miẹn uha ọkpa ne ọ gia wọn ẹdẹ tan. A te do miẹn uha ọkpa ne ọ gia wọn ẹdẹ tan, vbe idunmwu ho. Ẹhẹn, erriọ ye, iran na gha gualọ amẹ khian, amẹ ne ọ gia wọn, a ma ya tama ọghọdọ rre. Ẹo. Ibiẹka na gie uhunmwu vbe asọn ne iran ru emwi, ẹmwẹ ẹbọ ma ke iran ro. Uho, u ma ho, ẹ i ye ọmwa ne a gha gie ọghọdọ asọn. Ẹo! Ẹo! Iran na gele a gualọ amẹ rre, eke ne a na rhirhi miẹn, iran na do tuẹ ẹre ye uwu akhamẹ ni. Ọ wẹ ne iran winna yọ, iran na gele winna yọ. Emwi ne a mwẹ, ẹ Osa fiangbe. Ugbẹn vbe iran ni tua amẹ ye uwu akhe ni nẹ, ẹ Jesu na fiangbe wẹ ne ọ khian ayọn, ọ na gele khian ayọn. Deghẹ iran ma tua amẹ ye uwu akhe, a ma ya khian ayọn. Ẹhẹn, ughe, a gha ma ya khian ayọn. Ọ wẹ ne Osanobua wẹ miracle, wẹ miracle. Wẹ winna yọ, wẹ sa amẹ ya khe, ne Jesu do ya khian ayọn. Wẹ ka winna nẹ, wẹ ka lọ fo yọ nẹ, wẹ ka lẹ egbe egbe nẹ. Ẹhẹn. Wẹ la otọ ne okhuo, wẹ la otọ ne ọ tọn, wẹ la ekene ikpokuta ye, wẹ ya sa amẹ rre, ẹvbo ne a na miẹn amẹ. A na do ya amẹ ya vuẹn akhe amẹ ehan, ẹ Jesu na fiangbe. Emwi ne a mwẹ, ẹre Osa fiangbe. Oko mwẹ, a wẹ ne ivbi Ẹdo ya bala amẹ ya khe, ọ, so wa ghọ ye owu irẹn mwẹ ke na do ni, a ka ya bala amẹ ya khe. Miracle nọ, ọ wẹ miracle nọ, ọ wa wẹ miracle. Osanobua ẹ magician. Oh! Ehe! Osanobua, ẹ ole maziki, ẹ ole maziki, ẹ ole maziki. Emwi hia fẹfẹfẹ vbe agbọn na, ọ mwẹ vbene Osanobua gualọ yi, ọ mwẹ ọba ẹre, ẹ ole maziki. Ọre ọ ne ọ ya mẹ ruẹn khian yọn, ọ wẹ ne u ka ya bala mẹ ye uwa kherhe nẹ. Wẹ i ka ya bala mẹ ye uwa kherhe nẹ. U miẹn mẹ o, u ma miẹn mẹ o, ya gualọ. Ọ gele bala ye uwa khe. Evba ni iran na do fian egbe, ọ do ya mẹ ne khian yọn. Amẹ ne Osanobua ya khian yọn nuẹn, ehia, ehia erha uwẹ, ne ọ rẹzẹ rẹzẹ, ne ọ erha uwẹ ọgba rre uwẹ ọgba, ne ọ erha uwẹ eda rre uwẹ eda, wẹ ma si ẹko kuo, u ma he sa ye uwẹ akhe, uwẹ Osanobua ma, ọ ma ru miracle nuẹn. Iya, iya, a gbe Osanobua kan. Ẹdo, a gbe Osanobua kan. Ke uwẹ ke imẹ, emwi ne Osanobua ya khian unu ni ma uwẹ, ne ẹkpo ma rhie dee ne ima he gberra, a i sẹtin kae. A i sẹtin kae. Kẹghẹ ne a ya rriọ rre, kẹghẹ ne a ya lovbiẹ, kẹghẹ ne a gu ihua mwa ẹku ore, kẹghẹ ne a gu ihua mwa ya winna, kẹghẹ ne a ya winna ne arriọba, emwi ne Osanobua ya khian unu ne uwẹ kevbe imẹ ne ima he gberra, ẹ ra vbiẹ. Rhunmwuda vbo? Ma ma rẹn vbene a sa amẹ ya kherhe ne Osanobua do ya khian ayọn ne ima. Ma gha ro ne Osanobua mu miracle ma, ma mu egbe ma ya fi ke ẹgbo, ne a ya bala amẹ ya khe. Ma gha ro ne Osanobua ru miracle ma, eka isẹn kevbe ehẹn eva ne ima mwẹ, ma ghi khama Osanobua wẹ, ghe ne ima mwẹ o, ghẹ ghi kha ghẹ u mwẹ. Wẹ ghẹ ghi kha ghẹ u mwẹ. Eyoyoyo, eyoyoyo, a i tuẹ vbe ekene Osanobua ye. Rhunmwuda ugho obọ erha, ugho obọ iye, emwi ne Osanobua re vbe agbọn na, ne ọ ya fiangbe agbọn, a i sẹtin tae. A i sẹtin tae. A i sẹtin kae. Wẹ ghẹ ghi kha ghẹ u mwẹ, rhunmwuda u mwẹ. Emwi ne u mwẹ ne Osanobua wẹ ne u viọ rre ne irẹn fiangbe, ọ bun vbe obọ erha, ọ bun vbe obọ iye. Ọnii eva. Hey! Wa i da ehọ o, Ẹdo, Ẹdo wa da ehọ, ne ukpogi eha. Okhuo ọkpa na rrọọ, ọdafẹn ọnrẹn na wu, ọdafẹn ọnrẹn ghi wu, ọmwa ọmeva, ọmwa ọmeva, ọ ma rẹn ne ọ khian ru na, khian ya koko emeva na. Ẹghẹ ni, ẹghẹ nẹdẹ, okhuo te sẹtin koko ọmọ, ọ ya okhin iyeke. Ẹ i re ne iye na ya da ide vbe ọkpọnkpọ vbe do a khian. Ẹ o, ugbo gbe ẹghẹ nẹdẹ. Okhuo efie, okhuo egbọ, okhuo efẹdin. Ho! Okhuo na na viẹ gẹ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 . Ọ na viẹ gẹgẹgẹgẹgẹgẹgẹgẹ. Vbe iran hia vbe ọ na hẹ, vbe iran hia koko emọ. Ọ ghi irẹn na kpa rẹn kha, ọ ghi emeva na rẹn kha, vbe iran ya koko emọ. Ọ ghi họn ọghe ọmwa Osanobua na tie Ilaisha rre, Ilaisha rre, ọ na wẹ iran gege ya tọ o. Ọ na bu Ilaisha, ọ na diguẹ ẹtu Ilaisha, ọ na wẹ dọmọ o, ọmwa Osanobua, dọmọ o. Ọ na diguẹ ẹtu ọre, Elaisha tuẹ, ọ na diguẹ ẹtu Elaisha tuẹ, na dọmọ. Du rẹn mẹ wa kakabọ mu uhunmwu Osanobua, ẹhẹn. Banbanna nian, ọdafẹn irẹn wu nẹ. Emeva rre otọ na koko irẹn ma rẹn ya koko iran. Ẹvbo ọnii ọkpa o. Irẹn mọmọ igho ya ọdafẹn irẹn. Emwa ni rẹn mọmọ igho, mọmọ igho vbe obọ ẹre, iran i do a si osa na. He! Iran i do a si iran osa. Ẹdẹ egbe iran sobọ ne vbe urho. Iran ghi ma ha emeva na, iran i viọ ne iran do a ọviẹn ne iran. Rhunmwuda osa ne u iran re. Heo! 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 Agbọn gha miẹn eke ne ọ na ba mu ọmwa, iran werriegbe tua ẹre. Oko mwẹ. Agbọn gha miẹn eke ne ọ na tua mu ọmwa ne ọ ma na rọkhọ, iran werriegbe tua ẹre. Iran ni ne ọ mọmọ igho obọ, iran rẹn ghe okhuo na i sẹtin hata. Iran i gie hẹ wẹ, iran i gie mu mu. Ẹdẹgbegbe a sobọ vbe urho, iran na khama iran nian wẹ, dughu ma ha sa, emeva ne ọ rre otọ na, a i viọ iran, iran do a ọviẹn, ọghe ọmwa ne u mọmọ igho obọ ẹre. Iran do a gbẹn ugbo, iran do a gbogo, iran do a ye ọghodọ, iran do a gba balamẹ, iran vbe do a ga ọmwa. Ẹghẹ nẹdẹ ne ọ ma miẹn igho a ha sa, ọ ọviẹn ẹre irẹn i khin. Eo! Oyama, eo! Oyama, oyama yeye. Okhuo na na viẹ ma Elisha, ọmwa Osanobua lahọ ni ye obọ mẹ, wẹ ghe orhiọn mwẹ i mu uhunmwu Osanobua. U ka rẹn ọnii. Ghe emọ eva na, a wẹ te iran khian do khian, iran khian do khian ọviẹn ọghẹrhẹ. Biẹ ya ru nian. Ẹ jẹ Elisha na nọ rẹn. Elisha na nọ okpia ni, ọ nọ okhuo na wẹ, wẹ wẹ ne I ru nuẹn? Ọ na wẹ, ehe, I ma vbe ne I ya ha osa na hẹ. I ma vbe ne I ya ha osa na hẹ. Elisha na wẹ, uwẹ ghi mwẹ vbe owa. Uwẹ ghi mwẹ vbe owa. Ọ wẹ irẹn vbe iran mwẹ, ukofi ugbẹn ọkpa kẹkan, ẹ ọ gue mwẹ. Ukofi ugbẹn ọkpa kẹkan, ẹ ọ gue mwẹ. Ukofi ugbẹn ọkpa kẹkan, ẹ i mwẹ. Emwi ne a mwẹ, ẹ Osa fiangbe. Oh! Elisha na khama okhuo na wẹ, ukofi ugbẹn ọkpa ni, wẹ ya mọmọ uko ọghe ofi ugbẹn ne emwi rhọkpa ye, ya mọmọ viọ rre, la wẹ, la ẹvbo, ya mọmọ uko ọghe ofi ugbẹn, izagodo ọghe ofi ugbẹn, ya mọmọ rre, ne ofi ugbẹn ye, ya mọmọ viọ rre, ya mọmọ viọ rre. I, ọ, ẹmwata, ya viọ rre. Ọ na gba sẹta wẹ, ke iran ke mọ, wa la rre o, emwi mwẹ, wa la rre o, emwi mwẹ, wa la rre o, emwi mwẹ. Te iran gualọ, ọ wẹ ne a gualọ uko ofi ugbẹn ne emwi rhọkpa ye, ọghe ohogha, ọghe ohogha na gualọ viọ rre. Iran la ẹvbo, ọ sẹ obọ vbe urhọ na, lahọ o, wa la, wa viọ emwi uko, uko eva viọ mẹ, uko eha viọ mẹ, ne emwi rhọkpa ye, iran ya wo ofi ugbẹn, iran gele viọ nẹ. Ẹhẹn, ọ vbe tulẹ mu. Ọ vbe so, odọ ni ọ vbe so obọ vbe urho kẹkẹkẹkẹ. Wa lahọ o, ọ mu, wa miẹn uko ofi ugbẹn ọkpa mu mẹ. Wa miẹn izagodo ọkpa mu mẹ, ne emwi rhọkpa ye, I wẹ ne u miẹn, ne emwi rhọkpa ye mu mẹ, iran vbe gele mu nẹ, ọ na si ẹkoko, ọ na si ẹkoko. Elisha na tama rẹn wẹ, uko ofi ugbẹn ọkpa ne uwẹ mwẹ rin, ofi ugbẹn ne ọ rrọọ rhie vbọ, tue vbọ ne u tue ye avbe izagodo ohogha na. U tue ẹre yọ, u tue ẹre yọ, u tue ẹre ye kherhe yọ na, u tue kherhe yọ na, u tue kherhe yọ na, u tue kherhe yọ na. Okhuo ni na wẹ ẹmwata, ẹ wẹ ne irẹn tama wọn. Okhuo ni na gele mu uko ofi ugbẹn ne ọ mwẹ ni, ọ na ha rẹn, ofi ugbẹn ne ọ rrọọ, ọ na suẹn, ọ na ya tue ẹre ye, ọ na ya tue ẹre ye, ọghe ohogha, ọghe ohogha, ohogha, ọghe ohogha, ọ na ya tue ẹre yọ, ọ na ya tue, ọ na ya wọn. Vbene ọ ya tue ẹre yọ, vbene ọ ya rhie ẹre kan, erriọ izagodo ohogha ya vuọn ne ofi ugbẹn. He! Vbene ọ ya tue ẹre ye da izagodo ohogha, erriọ iran ya vuọn ne ofi ugbẹn. Heo! Emwi ne a mwẹ, ẹ Osa fiangbe. Emwi ne a mwẹ Osa fiangbe, ẹ i kha ru mwẹ. Iran ghi zẹ vuọn, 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 vuọn. Okhuo ni na tama emọ ni wẹ, izagodo ohogha, ẹ ghi rrọọ. Iran na wẹ i rrọọ, ọ na wẹ wa gualọ, wa ba ẹrọ yi, wa ya gualọ vbe he. Wa ya gualọ vbe he, ẹgiẹgiẹ. Iran na gele ya gualọ vbe he. A na viọ rre, a na sẹ ofi ugbẹn yọ, a na sẹ ofi ugbẹn yọ. Ofi ugbẹn na gba rran gba rre, uko ofi ugbẹn ọkpa, ọ na khian uri. Elisha na khama rẹn wẹ, banbanna nian, ofi ugbẹn na ya khian ọẹn, ya wu ẹre vbe ore, ya wu ẹre vbe ore. Igho ne u miẹn, u ya ha osa ne ọ rhuọ rhu, u ya ha osa ne ọ rhuọ rhu, ivbi ruẹ ghi ye ọviẹn. Eo! Igho ne u miẹn, ere ne u miẹn, u ya ha osa ne ọ rhuọ rhu, ivbi ruẹ ghi ye ọviẹn. Okhuo ni na san, ke irẹn ke mọ. Iran na san, iran na kpọnmwẹ Osanobua na ghọghọ, iran na gele ya khian ofi ugbẹn, khian ofi ugbẹn obẹ na, khian ofi ugbẹn obẹ ye. Iran na miẹn igho, igho na sakua, iran na ya ha osa ne ọ rhie iran rhu, iran ma ghi ye ọviẹn. Ẹhẹn. Osanobua ne ọ winna iwinna ọyunnuan, ẹ i rẹn khin. Ọ gha winna iwinna ọyunnuan, ọ gha winna iwinna ọyunnuan ne uwẹ. Osanobua gha winna iwinna ọyunnuan ne uwẹ. U ka nọ ghẹ na, Osa gha winna iwinna ọyunnuan nuẹn. Ọ gha winna iwinna ọyunnuan nuẹn. Sokpan emwi ne u mwẹ, ẹ i re iran fiangbe. Inu emwa mẹ a do tama vbe Ẹdo wẹ, wẹ ne ya viọ Zagoro gha rre, ne a viọ rre, ne a do a salọ ofigbọn, a do a sẹ ofigbọn, ya na do a salọ. Eni bun a kha wẹ, ii, ya gbẹn ye na na ye ẹki ofigbọn, salọ ofigbọn. Irẹn wẹ ẹghẹ ne da ye na. Ẹghẹ ne da ye odaro Osanobua, ẹdẹ gbe o, ẹdẹ mu o, ẹghẹ ne da ye odaro Osanobua. Ebe Genesis, uhunmwu ekesugie, uviọn ọkpa ya sẹ uviọn eha. Ebraham ma mwẹ ọmọ, ọ ma biẹ, ọ na kpọnmwẹ, ọ na yi Osanobua ne ọ rhie ọmọ ne irẹn, ne ọ rhie ọmọ ne irẹn. Ọ ghi zẹ kpẹ Ebraham egbe ma, egbe na wọ ẹre ne ọ ya na erhunmwu. Ọ na tama Osanobua wẹ, ne ọ yan mwẹ Osanobua mwẹ, I wẹ ne u ye mwẹ rre. Ne u ye mwẹ rre, ne u wọ yin unu amẹ ne I gha mwẹ ọmọ. Sokpan ọkpa ghi nọ, I mwẹ ọmwa vbe owa na o, na tie Elieza. Elieza ovbi mwẹ, sokpan Elieza ọ ga mwẹ vbe owa na, rẹn ọ khian rhie ukhu mwẹ. Ebraham ma kha wẹ ọmwa rhọkpa i rre owa na, irẹn i mwẹ ọmwa kẹkan ne ọ rhie iyobọ ne irẹn, irẹn i mwẹ ọmwa ne ọ wẹ ọghe ọmọ ne irẹn, ọ, I mwẹ Elieza owa na, sokpan I gualọ ọmọ ọghe kia mwẹ. I gualọ ọmọ ọghe kia mwẹ, wẹ ghẹ ghi kha ru mwẹ. Rhunmwuda emwi ne a mwẹ, Osanobua do fiangbe. Osanobua na gele ruẹ, Ebraham na gele do biẹ ọmọ ọghe kia ẹre. Ghẹ ghi kha ru mwẹ, ẹgbe Osanobua ye ẹse. Ẹgbe Osanobua ye ẹse. Wẹ ghẹ ghi kha ru mwẹ. U gha mwẹ etẹn, kha ru mwẹ etẹn. U gha mwẹ emọ, kha ru mwẹ emọ. U gha mwẹ okhuo, kha ru mwẹ okhuo. U gha mwẹ ọdọ, kha ru mwẹ ọdọ. U gha mwẹ igho, kha ru mwẹ igho, ẹ i kha ru mwẹ igho. U gha mwẹ evbare, kha ru mwẹ evbare. U gualọ ne ọ gha fiangbe, ẹ i kha ru mwẹ evbare. Ẹ to ho ghe vbe odaro Osanobua. U gha mwẹ emwa, kha ru mwẹ emwa. Ẹ kha ru wẹ ọkpa rre agbọn, rhunmwuda ẹ wẹ ọkpa rre agbọn. U mwẹ ẹgbẹ ne ọ berra, u mwẹ ẹgbẹ ne ọ biye, ghẹ ghi kha ru mwẹ ọmwa, ẹ i kha ru wẹ ọkpa rre agbọn. Vbene emwi ye, erriọ a ta odaro Osanobua, ghẹ ghi kha ru mwẹ, rhunmwuda vbo u mwẹ. Wa do Ẹdo, wa ko yọ o. Ke egbe Ebraham, do sẹ egbe okhuo ni nẹ, ne ọ dọe wu, do sẹ egbe ọdafẹn ọha ne ọ rrie ọha, do sẹ egbe ivbi ye Osanobua ne wọ yọ, yọ, ne mwẹ evbare, ne Jesu rhie evbare na, ehia fẹfẹfẹ, iran gbe Osa rre vbene iran ye. Osanobua bẹghe iran vbene iran ye, emwi ne iran nọ rẹn te ọ si iran obọ, ọ vẹ kua, ọ kpọghọ zọghọ. Wa do ma nẹ do, ma nẹ do. U ya mu gbogbo wẹ na biẹ ima, u kha ghọ biẹ ima. Ẹ i to ho ghe. Ẹ kha gha ma miẹn vbọ hiehie. U gha do ẹki ga yọ na gha ma nuẹn, kha ghọ ma nuẹn, Osanobua i ru unu fiangbe ne ọ gu ẹmwẹ na. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ ye Osanobua fiangbe. Ẹ ọghe ho, ne uwa rhie unu ye ho, rhie aro ye ho, uwẹ Osanobua ru miracle mẹ o, Osanobua ru miracle mẹ o, vbe ọ gha ya ruẹ? Vbe ọ gha ya ruẹ? Osanobua ne ọ winna ye miracle, ẹ Osanobua khin, ọ winna yọ, ọ wẹ ne u ya sa amẹ ya khe ni, a khe han. Ọ wẹ ne iran erhuanegbe Jesu, ọ wẹ ne iran viọ evbare ne iran gha ẹre gba otọ gba gba ẹvbo. Ẹhẹn. Ọ wẹ ne okhuo ni ne ọ dọe wu, ọ wẹ ne ọ ya sa sẹ ofiugbọn ye akhe ya ne ẹmwẹ ne ọ ya mọmọ ne ọ sa yọ. Emwi kemwi ne uwẹ gualọ, ọyunnuan ne ọ rrọọ, ọ rre obọ ruẹ. Ọ gha yan ọna, ẹ u khian o, Osanobua ọ gha fiangbe. Orhunmwu na, alimo na, ẹ u khian o, Osanobua gha fiangbe. Te okhuo gha khian alimo, Osanobua gele fiangbe alimo. Eke ne u na khian alimo, evbare na miẹn fe. Ọ gha alimo ne ọ vbe ho nọ o, Osanobua gha fiangbe. Eke ne u na wa ẹre, eke ne u na wa ẹre, evbare na miẹn fe, evbare na miẹn ọyunnuan ọghe Osanobua. Deghẹ u ma ya wa ẹre, ọyunnuan ọghe Osanobua legbe alimo na dee. Adan na ne ọ ya do ẹki, ne ọ ya mwa egari, ne ọ ya mwa ee, ne ọ ya mwa izẹ, ẹ Osanobua gha fiangbe. U gha de erhunmwu miracle, u na ye uwu adan na ni. Wẹ adan na na ne ọ tie ọkhẹn rre, Ne u ya van gari, ne u ya van gari, ne u ya van gari nẹ vbo. Ọ miẹn wẹ ọkpa gbe, ọ gba, ọ koko ẹvbo na, ẹ yọ nọ. U gele koko ẹvbo ho. Oh! Deghẹ izẹ nọ, u ghe koko ẹvbo ho, Osanobua fiangbe. Deghẹ emebo bread na uwa u khian. Emebo bread na u khian. Ya agbọn hia rẹn ye emebo bread wẹ ọkpa khian, wa koko ẹvbo. Ne ọ giẹ gha giẹ, wẹ ne ọ gha giẹ, ẹ i yan gu agbọn, ẹ i yan yuẹ. Ne ọ giẹ gha giẹ u khian bread, wẹ ne ọ gha giẹ, Osanobua ne ọ ye uwẹ, ọ gha fiangbe bread na ne u khian. E bread na ne u khian ya koko ẹvbo ho. E Devid, ọba ghe Jerusalẹm, ọ khare wẹẹ, irẹn ka vbe ra ru igba ma ye o. Banbanna nian, enọwanrẹn ne ọ khian, ne ọ khian, ne ọ fu ẹdẹ, ẹ i rẹn ghi khin. Ọ wẹ irẹn ma he miẹn ọmwa ọkpa, irẹn ma he miẹn ọmwa ọkpa vbene irẹn tọ sẹ na, irẹn ma he miẹn ọmwa ọkpa ne ọ mu ẹtin yan Osanobua, ne Osanobua ma fiangbe. Irẹn ma he miẹn ọmwa ọkpa ne ọ mu ẹtin yan Osanobua, ne ivbi ẹre ghi rro ẹre, iran ghi gualọ evbare ne iran gha re. Vbene ọ ye ẹghẹ ni, erriọ vbe ye ẹghẹ na. Wẹ gualọ emwi ne uwa ru ne Osanobua fiangbe. Wẹ kia obọ rre, wẹ ghi tue hiohio. U mwẹ kha ghe u mwẹ. Osanobua ke oduwa ne ima hia fẹfẹfẹ, ma hia fẹfẹfẹ, ma hia fẹfẹfẹ. Ma ghẹ kha Osanobua ma ru ne ima, rhunmwuda ọ ru ne ima hia nẹ. Ma gi ma deghẹ odieke, Osanobua wẹ wẹ ma gha rre odaro, afiangbe wẹ khẹ wẹ. Ẹ u gha ne u lovbiẹ yi, ne u na bun na wa, ẹ i afiangbe ne iran wan do vba ruẹ. Ọ gha vba ruẹ vbe ẹki ọba, ọ gha vba ruẹ vbe ẹki agbado, ọ gha vba ruẹ vbe ẹki enu Benin, ọ gha vba ruẹ vbe ẹki Onitsha, ọ gha vba ruẹ vbe ẹki Dugbe market ne ọ rre Ibadan vbe odọ, ọ gha vba ruẹ vbe odugbo, ọ gha vba ruẹ vbe odogo. Iye ra mwẹ, de emwi ne I ya khin igho agbọn na? De emwi ne a ya ma vbe agbọn na? Ẹki ukpọn do, ẹki oka do, ẹki gold do, ẹki emwi urhiu do, ẹki ukpọn na na yọ do, ẹwu na yọ ke ibata na gba, ẹre do, ne ọ rhirhi gha khin vbọ. Osanobua gha fiangbe, u gha dẹ ọgha ma, u gha khian ọgha ghan. Vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, Ẹdo, Ẹdo. Wa i gi ma ghe ne ẹki ya do. Wa i gi ma kie obọ rre ne agbọn ya do. Agbọn na ọ ghi ma hia nọ. Ghẹ deghẹ odieke. Ghẹ ghi mina mina ro. Ghẹ ghi mẹ suẹn suẹn. Ghẹ ghi sua kpa kpaegbe. Kpaegbe. Iran ne ọ ya dan na khian emwi ni, ẹ i iran ne uwẹ re, ọmwa vbe ru ẹdan na ni, iran vbe ya dẹ. Wẹ ne ọ ye sukuru, wa hia fẹfẹfẹ, fẹfẹfẹ ne ọ ye sukuru, wẹ tama ruẹn. Wa hia fẹfẹfẹ ne ọ ye sukuru. Ẹ ebe a ya tie vbe ebe. Ne werriegbe ta do ma họn. Esukuru na yo, ẹ ebe a ya tie vbe uwu ebe. Ẹmwẹ agbọn, a ya tie vbe uwu ebe. Deghẹ u ye sukuru, u ye owiwẹ emwi, emwi ne uwẹ re vbọ, do rhie ẹre ma vbe ẹmwẹ agbọn, do rhie ẹre ma vbe ẹmwẹ agbọn, do rhie ẹre ma vbe ẹmwẹ agbọn. U ye sukuru, u ya wẹ vbene a ya rhie emwi ba emwi hẹ, 1 plus 1, 2. Esukuru na ya wẹ. U ye sukuru, u ya ye vbene a ya rhie emwi mu emwi hẹ, a ya mu emwi hẹ, 2 times 2, 4. A ya mu ẹn. U mu egbe nian ne u kpaegbe. Ikpẹn sọn guẹ o, ikpẹn gbọ guẹ o, u ya mu ẹn, ya do ẹki ne u mu ẹn. Odẹ ikpẹn sọn nọ, ikpẹn sọn, 5 times 5, ikpẹn sọn vbe isẹn, ọ na do a rẹ 25. Ọ na do a ikpẹn sọn yọn gie. U ghi mu egbe vbene u wẹ vbe sukuru ne u ya ru emwi. Ghẹ ghi kie obọ rre, ghẹ ghi vbiẹ ọgọdọbọ, ghẹ ghi vbiẹ ọvbavban, ghẹ ghi kpe agbọn, ghẹ ghi kpe ẹrinmwi, ghẹ ghi kpe ẹhi, oko mwẹ. Eke ne ivbi Igbo na do muẹn wheelbarrow, iran do khin iran gba aro. Ivbi ẹvbo vbe do muẹn wheelbarrow, iran do khin iran gba aro. Ivbi Ẹdo vbo? Ivbi Ẹdo vbo? Emwi ne a mwẹ, ẹ Osa fiangbe, ẹ werriegbe ghi kha ru mwẹ, rhunmwuda u mwẹ. Wẹ ne ọ mwẹ owa, wẹ ne baba sẹ owa na, a ma wẹ ne u do ha sẹ owa. Wẹ ne ọ mwẹ amẹ, a ma wẹ ne u do ha sẹ amẹ. Vbọ yi sẹ yi, vbọ bọ khin? Ekherhe ne ima mwẹ wa sẹ koko. Ẹ na zagha wa, Jesu wẹ avbe erhuanegbe, ọ wẹ bread ne iran re na, eka ne iran re na, ọ wẹ ne ọ khara kua vbe, ọ wẹ ne iran sẹ koko. Ọ wẹ ne iran sẹ koko. Ọ wẹ ne iran sẹ koko. Ghe Ẹdo. Ghe Ẹdo. Emwi ne baba sẹ ra nuẹn, ne ọ khara kua vbọ ya sẹ koko. Emwi ne yeye sẹ ra nuẹn, ne ọ khara kua vbọ ya sẹ koko. Ọ ghi ọghẹdẹ nọ, ọ ghi ọka nọ, ọ ghi ekoko nọ, ọ ghi araba nọ, ne ọ khara kua vbọ ya sẹ koko. Ne ọ kẹre ne ọ rrọọ ya sẹ koko. Ọ ghi iyan nọ, ọ ọghẹdẹ nọ, ọ akara nọ, emwikemwi ne ọ kẹre. Ne uwa na miẹn unu, miẹn unu, miẹn unu wẹ, miẹn unu, miẹn unu, wẹ ọ ya agbọn na ha. Wẹ ọ ya ka, wẹ ọ ya ọghẹdẹ. De emwi ne uwẹ yi, wẹ ọ yi khiabọ, wẹ ọ yi ebọ dọndọn. De emwi ne uwẹ yi, ne u na miẹn unu. Ẹghẹ na dẹ emwa ne ọ mẹ eto avbe imigho ra, emwa ne ọ mẹ eto iran ghi fe sẹ vbe edian, vbe ẹvbo ebo edian, eto ne a mẹ na, eto ne a mẹ na. Emwi ne uwa ru ne Osanobua ya ru miracle ne uwẹ, ọ rre uwu ihiẹn uwẹ. Emwi ne uwa ru ne ọ ya fe, ne ọ ya fe ye obọ mu so, ọ rre uwu ihiẹn uwẹ. Emwa ne ọ hia hiẹn, ihiẹn kẹkan ne ọ hia hiẹn igho vbe nọ vbe ẹvbo ebo. De emwi ne Osanobua ma rhie ne ima? Wa wẹ ne Osa ru na ne ọ ma ru. Osa yan ọmọ, Osa yan igho. Ye ya sẹ mwẹ obọ, Osa mwẹ o, oye mwẹ o. Wa wẹ ne Osa ru mẹ ne ọ ma ru. Osa yan ọmọ, Osa yan igho. Ye ya sẹ mwẹ obọ, Osa mwẹ o. Wa wẹ ne Osa ru mẹ ne ọ ma ru. Ẹhẹn. Eya sẹ mwẹ obọ, Osa mwẹ o. Eyọ wa nọ. Ọ gia ne erhunmwu. Ọ gia ne erhunmwu, a rhie erhunmwu gie Osa. Ehe, Osanobua, Osanobua ne erha mwa, uwẹ so, uwẹ so, uwẹ so. E Bible wẹ ma tie ẹre ọdẹ wa wa. Hi, ẹmwata. U gele rhie ẹfe ye agbọn, u rhie egberranmwẹ ne ima, u rhie ẹwaẹn ne ima, u rhie ẹtin ne ima. Oghodua ne ogie, ẹfe ne u mu ma gie ima sẹtin si ẹkoko ne ima ya yan agbọn. Ma ghi kha ghi ma mwẹ ke ẹkpa, rhunmwuda ma gele mwẹ. U ye emwi ne ọ bun wu ima. Baba, ma ma gbe ọkan o, ma ma to ghe odaro ruẹ o, lahọ yabọ mwa. A ma rẹn sẹ ne ọ yabọ mwa. Ivbi Ẹdo ke ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ne erhunmwu na Osanobua. Eke ne iran gha ye ivbi Ẹdo. Ne ọ kọka gha kọka, Osanobua ne u rhie miracle yọ, ne u rhie umuanmwẹ yọ ne ọ muan nẹ. Ne ọ kogi gha kogi, la Baba zia amẹ yọ, ne ọ rhie umuanmwẹ yọ ne ọ gele muan. Ne ọmwa dan na ne ọ ya do ẹki, lahọ rhie ẹtin yọ, ne ọ miẹn na muan nẹ. Ne ọ gbẹn ebe ne ọ wẹ ne ọ ya winna, lahọ fiangbe eke ne ọ na winna, ne ọ miẹn na muan ma nẹ. Ne ọmwa ọmọ ọmwa mwẹ, emwi ne u viọ nẹ, ẹ ghi ya khara kua, ẹ ghi ya zagha ye obọ, Osanobua, rhie ẹwaẹn ne ima, rhie ẹwaẹn ne ima, rhie ẹwaẹn ne ima, mu guẹn so ma ye vbe emwa ne ẹmwẹ ẹwaẹn, lahọ wo wo, lahọ wo wo, ẹ gie fele dee o, ẹ gie kpe fuẹn o, ẹ gie khara kua o, ẹ gie ivbi Ẹdo gba ku ọkan. Oh! Lahọ wo, Osanobua mwẹ, ẹ gie ivbi Ẹdo gba ku ọkan, gie ima rẹn ne egbe, fiangbe ima vbe owa kevbe odẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ, ne ima gha wẹ. Ma vbe ya ye ẹvbo ọvbehe. Ma vbe ya ye ẹvbo ọvbehe, gie ima rẹn ne egbe. Ẹ gie ima lẹ sẹ ẹfe, a ya gualọ ẹfe khian. Heu, heu, Osanobua lahọ. Erhunmwu na gie ẹse kene ivbi Ẹdo hia fẹ ye, kene rre owa, kene rre odẹ, kene wa tuẹ ọkpa hia kpa, kene ọ mẹ suẹnsuẹn, kene ọ sua kpa, kene ọ wẹ iran mwẹ, lahọ wo, Osanobua mwẹ, iran ro ne ya dẹghe iran mwẹ. Emwi ne iran mwẹ ne u fiangbe ne iran, emwi iran Osanobua mwẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Eni wa rẹn ni rre Ẹdo, ọba ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, kevbe avbe gọvina, kevbe avbe ọkhaẹmwẹ, kevbe avbe enigie ni gba ọghe ẹvbo, lahọ wo, Osanobua mwẹ, fiangbe iran. Lahọ rhie ekhọe ẹmwata ne iran, rhie ekhọe furre ne iran, lahọ wo, ẹ gie iran ghi khọn, ẹ gie iran ghi gbinna, ẹ gie iran ghi rhovbiẹ egbe, ẹ gie iran ghi ru emwikemwi ne ọ zẹ izohu, izohu hin uwu Ẹdo rre, izohu rhie hin Ẹdo rre, Osanobua, lahọ wo wo. Shọgie ọ tuorre o, ne u dọlọ ẹre mwa yi ima o, ne ọ furre gha rrọọ, ne afiangbe gha rrọọ, ne ima gha ho ẹmwẹ egbe, ne ima gha zẹ unu ọkpa, ne ima gha gha emwi ne ima mwẹ, ne ọ sẹ ọgbẹn ya bọ lahọ wo. Rhie ẹmwata ne ima, rhie ohoghe hin uwu ẹbu ima rre. Emwa ni wa rhie abo, rhie abo, rhie abo, rhie abo. Emwa ni toghe, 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 toghe. Emwa ni ma labọ ẹkpẹn gualọ emwi ne ọ ghi iran. Ehia fẹfẹfẹ ne ọ ghi si ẹdẹ ogho die eke, Osanobua lahọ. Rhie ya hin uwu ẹbu ima rre. Ne u rhie ọfumwegbe ne ima, gie uma mwẹ gha ọghe ẹvbo hia fẹ. Iran Osanobua mwa, fiangbe ni gie, fiangbe ni karo. Iran ne iran miẹn na gie odẹ ma ima, iran miẹn na dọlọ ẹvbo yi ne ima, ne ẹvbo na nọ gie ima yin, ne agbọn sẹ agbọn ya agbọn obọ. Iran Osanobua mwa. Ẹ na kevbe ẹdẹ hia. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọfumwegbe Nọyaẹnmwa gu uwa rrọọ o. Ọfumwegbe Nọyaẹnmwa gu uwa rrọọ o. Ne ọ hia ko yọ, wa bo khian o, ọmọ ka ro. Eo, Osamudia mu Osa we, oko mwẹ. Eo, wa hia rre evba, ma bẹghe. Eo, I wa dẹghe uwa o, eke. Eo, Josi ẹbọ họn gie ẹmwẹ yi, ko yọ o. Eo, ovbi erha mwẹ rre evba o, ovbi Ayọba họn, ko yọ a gha ma, a gha ma, ẹ ọ gba agbọn fo o, ko yọ o, ẹbo kẹbo ne u rhirhi tu, ke a tie rre, uwẹ so, uwẹ so. Ọ la wa rẹghẹ hia o, ne iran dẹghe uwa vbiẹ do, ne ọ vbe a sẹ ọmọ yẹnmwẹ, ẹhẹn, erriọ nọ. Eo, Sylvester Marvel, ko yọ. Iye Osa gha wẹ so, isẹ, iye wẹ isẹ, isẹ. Eye mẹ vbe gbe isẹ vbe edian o, wẹ sẹ iye na vbe a dee. Ẹhẹn, Ẹdogun, ko yọ. Ekpọnmwẹ kevbe urhomwẹ, ọ ghe Osa mwa, ẹmwata nọ, ẹmwata nọ, erriọ khare Caroline Ẹdogun, ko yọ. Eke ne a na piẹn share, eke a na gha ya piẹn ọnrẹn o. Ẹhẹn, wa wẹ so, wa ni filo ekpokpo ye ẹho, wa wẹ so, idẹghẹ ẹre o, ẹyọ ni khare wa rre evba, ẹhẹn, ẹ ma miẹn, ọ miẹn, ẹ wa bun, ẹmwata. Wa ya ye obọ kan o, share, wa vbe ya ye obọ kan, ke nọ kẹ na tie, na na mu ẹve, na tie subscribe, wa la wa ya piẹn ọnrẹn o, ne ọ miẹn ke na gba uhunmwu ota agbọn hia. Ọ ghẹ do gha gba uhunmwu ota agbọn hia o. Ẹhẹn, ẹ wa si ma gha, ọ gha kẹ rre. Umamwẹ ọ gha gbọnna, ọ hia si ma bọ o. Ẹhẹn, ẹvbo ima te ọ furre ne ima yin. Ẹrẹ ghi gbe ima miẹn ima ẹvbo o. Isẹ, enu Osanobua ya wu ima, ẹ ghi khian ọghẹrhẹ o. Isẹ, ma i kọn o, ma i kọn, ma i fafa. Isẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, ya yi sore. Eo, idẹghẹ ẹre, idẹghẹ ẹre. Ẹmwata, ọ na ghẹ do, ọ na ghẹ do. Osanobua yi ima gbe o, Osanobua yi ima gbe. U ghẹ gbe ruẹ ya fẹ, u ghẹ etẹn ni ikpia, ghẹ etẹn ni ikhuo, uyinmwẹ ne ọ ma ne ọ gu iran. Ẹre vbe odọ wa i so re, u miẹn. La vbiẹ eze, la Mogun, la Egite, la Akun, la, wẹ rre ẹvbo ọvbehe. Eni wa sẹ ma miẹn vbe ẹdẹ a gbe. Ọmwa diguẹ tuẹ la vbiẹ uwa. Eo! Ẹko hia wa vuọn mwẹ, ẹko hia wa vuọn mwẹ, ẹko hia wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Wa wẹ sẹ Ẹdo. Ẹhẹn. Eo, G Plus Obaseki, ko yọ vbe iye mwẹ, ko yọ. A wẹ iran hia do, ọ vbe khian akhuẹ uzọla ne kherhe, iye akhuẹ uzọla nọkhua, ọ vbe khian uni ẹre. Wa hia vbe a rrie esọsi o, wa ya go Osanobua. Ẹghẹ ne a ya go Osa, a ma mu fua yeye, ọ gha rre, te ọ gha hama Osa. Eo, Samuel, Reverend, unu ẹnwẹ osu, ko yọ o, ma rẹn urre vbe asin. Eo, Michael Api, o, ko yọ. Wa wẹ iran hia do, wa wa vbe iye emwa do, wa wa vbe erha emwa do, wa wa vbe etẹn mwẹ hia do. Ẹghẹ ne a ya go Osanobua, hia wa ya go Osa, wa la rre, wa ko odọ rre, wa le evbare, wa le evbare wẹ ne I hia ladian do rri evbare. Ye ekhọe ne ọ rhiẹnrhiẹn gha yan agbọn, ya yi mẹ suẹnsuẹn. Ma vbe mwẹ, ẹ i ma kpa, ma ovbi ogue ne ọ rre agbọn na. John Obaseki, ma vbe mwẹ, Osanobua vbe rhie ne ima. Ughẹ sẹ owo yọ ọghẹdẹ, ọ gha tọn, ọ gha tọn wo ne iran ya tota, iran fẹlẹga ikpatako, a fuẹ ẹre. De izẹ vbe nọ, rriọ vbe nọ, de ima vbe nọ, rriọ vbe nọ, de ẹlobọ rriọ vbe nọ, a koko rriọ, ọyẹnmwẹ agbọn na, ọ gha gu ima. Wa gie ọyẹnmwẹ agbọn na gu ima nẹ do, ma hia. Emwi ne ima mwẹ ya vuọn ima ko, wa gie a vuọn ima o. Akoko a rriọ, akoko a ghọghọ. Ẹ ne u dẹghẹ ọtuẹn ne u bi rre ogbe wẹ, ọ vbe dee, ọ vbe dee, a vbe do nọ. Ọ ghẹ do nọ vbo. Ọmwa na fian evbare na, iyobọ vbe rhie ne ọmwa. Emwi ne u ke emwi ne u vbe agbọn na, Osanobua gbẹn ye otọ khẹ wẹ. Erriọ nọ, vbene a rhie ladian rẹ ya miẹn, ẹ gie ẹse na ru, ẹ gie i kuan ro. Ẹhẹn, ọ khian owiẹ o, wa hia khian owiẹ o, wa wẹ iran do o, bye bye.